Gavana Kiraitu Murungi kurikirirua ni kamiti ya mianka na ithurano na kwambiriria kampeni nteere mwanya mwanya. Akiama ba Kenya Kwanza aja Meru batongeretwe ni Seneta Mithika Linturi gwikia kampeni ciao nteere cia Buuri. Na kiri gichunki gia siasa, tugategeera kwibangania kwa baria bakurwira giti kia ungavana aja Meru na mawirane jao kiri Ameru. Ka nkugwate ugeni o ringi kiri nteto cietu cia Weru thaa 1 na ntuku cionthe cia Jumapili. Uni Maureen Kinya, nini nkethairwa ngikuretera nteto cia Weru thaa 1 na kinya cia thaa 3 ndene ya Weru Wikendi. Mwonanire twa mathitho ntuku ya narua ni Maureen Kome. Ntuku inkai nyuma ya kumugweta ta munini wawe, nandi ngavana Muthomi Njuki o ringi ni atumiritie atithirwa akirwira giti kiawe na Njue Njagi Kaithungu ari munini wawe. Njuki augite Njue atiumba gutuika munini niuntu kuringana na watho atacieberie obisine na aria ethiritwe agitungata ta minista. Njuki noritie akari ba Maara kumunenkera antu bangi bathatu kuuma kiri baria akajukia uria ugatuika munini wawe kithuranone twitite. Martin Mugambi gatwambiririe. MCA wa Muthambi Nyaga Muisraeli.